itu. Sudah tahu berapa bang dari tadi pagi? Gitu dong. Udah dapat berapa dari tadi pagi, Bang? Ya 25 ini. Motornya, mobilnya? Mobilnya cuma 20. 20. Rame di sini ya. Alhamdulillah bang, tadi ngokok bisa ini. Emang nggak capek tahu? Capek mah. Oh, ini mobilnya masih nggak dijemput ya? Ntar sore bang itu bang, mobilnya setelah sore, parkir dulu. Ya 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 ya. Biaya parkir 10.000 bang, 3 jam. Oh, cepet kerjanya, Om. Oh, ini guru besarnya Mas Ojel bang. Oh. Ini masih baru ini ya? Enggak, itu udah lama bang. Kok bingung kayaknya.